Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm. Un wieder geiht mit LS15. Ja, also ik heff den Fohrer, ik krieg den noch nich to, dat de ünner den Maihdöscher fohrt. Hey, wacht mal, hier Crossplay will ik noch mal. He will dor eenfach nich ünnerfohren, obwohl he ja egentlich ok keen Hindernis hett. Oder dat is noch en Fehler von de Beta-Version. Dat kann natürlich ok ween. Wat hett he denn nu vör? Ah, nu geiht ja weer. De schient hier ok siene Probleme to hebben, wie dat Gefälle hier. Oh, nee, he dor achtern. Kummt ok nich, doch, kummt doch nich. Heff ik hier endlich ok, wacht mal. Ja. Ik glööv, denn geiht beter. Oh ja, mal en anner Thema, wat hollt ji denn von Heini sien Map? Ik bün ja begeistert, wo he dorbi is. Mienetwegen kann he ruhig en beten gauer arbeiden, dormit wi dor all ok spören köönt, finn ik. Ik finn genial. Ok wat he so för Möh bi den Hoff geven deit, ne? Ik heff dor ja gor kene Ahnung von. Ik heff noch nie so'n Editor open maakt. Fertig? Fertig. Aver ik glööv, wenn man dat intus hett, aver ik glööv, man mutt veel weten, bevör man mit dat Programm richtig arbeiden kann. Also för den Bulgor un so, oder hier Mahu, wie se heten, dor heff ik Masse Respekt för. Nu leider is dat de Mahu ja jetzt ophöört, wiel dor Masse Vollpfosten mi de Mods klauen. Dat argert mi ja ok en beten. Ik bün ok al mal överleggen, of ik denn hier Bulgor nich mal en beten Geld överwiesen schull. De hett ja sogor mien Kanaal adopteert, segg ik al, abonneert. Nu, also. Ik glööv, ik laat dat hier von Hölper wieder maihen. Un besörg mi en Ladewagen. Oh ja, dat doch. Un denn kann de dat wieder maihen. Ik will mi nämlich ok en annern Fünf. Na. So. Oh, ik heff ok wat Geld kregen. Ja, un wi doot jetzt mal wat anners maken. Hier mal even kieken. Aver he is ja goot bi hier, wa? Oh, de hett ok en ganz Stück schafft. Egentlich weer dit Feld ok ja goot ween as Gressland, ne? Mal sehn. De 28 maken wi Gressland von un de 27. 28, 27. De Maidöscher beweegt sik nich. Doch, beweegt sik doch. So, also, den wullen wi losworrn. Un den Ladewagen nehm ik ok mit. Aver denn mutt ik den Frontlader. Wacht, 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 mutt wi anners. De Frontlader. Block stahn. Ik koop mi eenfach den groten New Holland. Glööv ik. Un ik heff ja noch 400.000. Aver mal kieken, wat de kost. So, un adios, amor. Hoffentlich finn ik jetzt de richtige Opfohrt hier. Ach ja, ik weet nu, nu weet ik weer, wat man kann. Hier mööt wi of. Nee, hier mööt wi nich of. Doch, hier was fröher. Was hier fröher nich? Hier mööt wi of. Ik wacht hier al dorop, wann uns Kollege hier in'n Verkehr faststeken deit, aver in'n Moment noch nich. So, kriegen wi de beide in't Feld? Jo. So, vernünftig opstellen. Nich, dat de Händler glieks en Koller kriggt. So. So, un nee. Ach, Quatsch. Ja. 16.000 gifft dat för. Verkopen. Un worüm gifft 38.000? Verkopen. Oh, jetzt bün ik weer fast weer dor, wo ik vörher mal ween bün. So, un jetzt kiek wi mal op Pö. Un denn kieken wi mal an, wat för Soja wi Frontlader hebben. De hebbt wi hatt, 75 PS. Kann man dor en Frontlader anhangen? Nee. Man kann seker bloots an de New Holland. Dor, 157.000. Aver denn hebbt wi wat Vernünftiges. Un dor kann en Frontlader an, 160 PS. Wat seggt ji, kopen oder nich kopen? Kopen, to'n eersten, to'n tweten, to'n darden, dree, twee, eens, meins. So, okay. Un wo ik nich överleggen bruuk, dat is torüch. Ladewagen. Wo weet ik, dor fraag ik jo gor nich. Nehmt wi den groten oder den lüttjen? Benötigte Leistung 240 PS un de benötigte Leistung 180 PS. Un wat hett miene? 160 PS, ne? Wacht mal. Dor will ik doch noch mal even kieken. Garage. 143 PS. Ach, ik heff ja bloots 106. Aver ik glööv, dat geiht. Dat mutt gahn. Ladewagen. So. De kopen wi, fertig. 180 PS. Wat hett de? De bruukt 60 PS. De bruukt. Kopen. Jo, so. Un torüch, torüch. Wo steiht mien Wagen? Dor. Ach nee, dor. So, jetzt is mien Geld al üm Hälfte schrumpft. Hebb ik nix von hatt. Nee, wi verbetern us ja. Na. Ach, gor nich ofschalt hatt. Gröner Pfeil weg, gröner Pfeil weg. Oh, denn mutt ik testen, wo he sik verholen deit, de vörn, wa? Aver ik glööv woll, dat dat geiht. Ja, nich drapen oder wat? Guck di an. So, un af geht's. Na, ik heff doch ja noch keen Gewicht för, ne? Un Scheiße, ik glööv, ik heff dor 'ne Tastendubbelbelegung in. Ja, so, ik fohr jetzt na us Feld hen. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn to freten? Denn kiekt bi den nächsten Deel weer rin. Bit denn, winke.